Saib zoo na yom. Sawv daws yuav saib lub paj tsawb haib haib ob peb hnub thaum kuv tso peb sawv daws saib na yom. Yuav nqa los peb sawv daws saib no ntag na. Muaj ib qho khoom zoo zoo li qhov ntawd na yom, tsawg tsawg leej thiaj tau pom na. Sawv daws pom thiab saib tom ntej no na, tos ib me pliag ces los na. Hmo no tab tom haus cawv thiab muab nws tsau cawv lawm. Sawv daws tuaj qhov no na, peb sawv daws tuaj coob kawg qhov no. Yuav tau rau cov poj niam txiv neej haus tib si os. Thaub nyob hauv ko ntag puas yog thaub? Saib zoo no. Mas qhov no yog thawj lwm los? Thawj lwm na, sawv daws saib na. Cov tsis tau pom hais hais tias kom kuv pab xa es qhov no na, kuv xa tuaj peb saib na. Qhov no, thaub pab tsa lub qab saum kuv sim tso nws saib os. Tsoom nqi tsis pom li, muaj kuab tiag tiag na. Leej twg tsis tau haus ces tuaj na yom. Ib pib li, thaub, koj yog tam sim no tsau tau lawm yog lawv cov sab nraud tuaj ib pib cas? Yog phooj ywg zoo mas tsib nyuag caug xwb, yog tias cov tsis yog phooj ywg zoo mas lam ib nyuag pua. Qhov no na, 100 txhiab na, ho yog cov phooj ywg koom siab no ces 50 txhiab ib khob no na, thiab mas lub khob, thaub yeej tsis muab lub khob los saib tias lub khob loj lub khob me thiab, kuv tsis paub piav lub khob thaub yuav li ntawd thiab na. Thiab mas cov khob peb haus no cov khob me me ib xwb na yom. Sawv daws npaj saib no na. Nyob zoo na.